Txom txim ntau yam muaj ntsis mob qa thiab. Yog tus nyuj liab dub dab yam qhov nej pom ntawm no. Tej yav tes yav taw mam li coj nej mus saib tom qab ne yom tsoom phooj ywg. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav sib cog saib tus nyuj thiab tej zaum yuav raug nej siab na yom. Vim tias cov me nyuam nyuj zoo nraug no kuj yog tsawg tsawg tus kawg nkaus lawm. Nug cov phooj ywg lossis cov kwv tij nyob hauv zos no lawv kuj tias yog tus no nyiam nrau kawg nkaus li no na yom. Nrau thiab ceev kawg nkaus li no, tab sis kuv tsis laib thaij qhov kev nrau thiab thawj zaug kuv pom xwb thiab yom. Ces kuv thaij no, lwm zaus muaj sij hawm es lawv cab nrau qhov twg no los kuv mam li khiav khuav mus thaij kev nrau lossis yog thaij tus nyuj kom zoo dua qhov no rau nej sawv daws tau saib na tsoom phooj ywg na. Thiab vam cia siab tias hnub no nej sawv daws yuav sib cog saib thiab nej ho yuav nyiam thiab yom. Ua yam kuv hais nej leej twg ho nyiam lawm no los txhob ua siab deb. Hu xov tooj rau kuv, tus xov tooj yog 02028860033 yom. Yog ib tug nyuam nyuj uas cus kawg nkaus li. Nej leej twg ho nyiam cov nyuj cus cus thiab kub ntseg ntas tsawv no los hu xov tooj rau kuv, kuv mam li khiav khuav rov qab tuaj thaij lossis yog tuaj nqa yog tus lej xov tooj rau nej, nej mam hu nrog yog tham. Yog hais tias yog kuj tseem tshuav ntau tus li rau xya tus nyob pem tshav thiab no yom. Ces tus no nyob pem tshav ces sib sib nrau, muab cov nrau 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 ces cov ces liab vog xwb no ces yog thiaj muab cab coj los kaw. Ib tug uas tas los lawm ces yog cab los kaw ces nrau nrau ntawd thiab ces lawv tuaj muab yuav thiab no yom. Ces thib no yog ho cab tus no coj los kaw ces kuv thiaj li tab tom tuaj ncaj ces kuv thaij rau nej sawv daws saib li qhov nej pom tam sim no. Nej tsoom phooj ywg sawv daws na, cov ntsuag phaw li no yog tseem tshuav tsib rau tus nyob pem tshav. Yog nej leej twg ho nyiam no los hu rau kuv thiab kuv mam li tiv toj yog tus lej xov tooj rau nej ces nej tuaj saib tim tsev no los tau, yog mam li coj nej mus saib cov pem tshav los tau yog nej nyiam yom. Tib cov sib luag zos no xwb no na tsoom phooj ywg na. Tab sis tus no cus cus thiab tus no ntxim yuav nrau muaj ceem, ces yog thiaj cab los kaw li no tau li ntawm ib hlis no lawm yom. Yog kuj pub tau, nws kuj puv kiag ib yam li qhov nej pom tam sim no lawm, yog ib tug nyuam nyuj cus thiab zoo nraug cob xub kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Tej tes taw zoo li qhov uas tas kuv thaij rau nej sawv daws tau saib ntawd yom, kuj zoo nkauj thiab, rau tes rau taw los cuab xis thiab. Ho tus nyuj lub taub hau los nruab pliaj mus rau tej pob ntseg, mus tau yim, ntawm nruab pliaj los mus rau tej qhov muag los kuj zoo nkauj kawg li qhov nej pom tam sim no thiab. Tus nyuj ces nqaij kuj yog cuab xis kawg nkaus. Ntawm tus nyuj ces kuj tsis tau puv zoo pes tsawg na yom, ntawm caj pas kuj tseem tsis tau puv muaj ceem thiab. Me nyuam nyuj xwb ces tsis tau puv na yom. Yog pub tam sim no mus txog 30 mas kheev lam xwb ntag na, tam sim no yog lub 8 hli, pub li 4 hlis ntxiv kom txog 30 ces puv thiab cuab xis zoo nkauj kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav sib cog nyiam thiab saib na yom. Ua yam li kuv hais tag los hais dua, yog nej leej twg ho nyiam nyuj thiab saib nyuj no ces ho pab nias subscribe txhawb dej siab rau kuv thiab. Kuv thiaj li muaj zog los mus thaij nyuj nyob rau tej zos npab nauj lossis yog tej zos uas nrug kev tsheb no deb deb li ntawm li 10 tawm lav uas 20 lav, kuv thiaj li muaj zog mus thaij yom. Ho yog nej ho saib xwb es nej ho tsis pab txhawb dej siab nias subscribe pub rau kuv no ces kuv zoo li ib yam li ob peb tug phooj ywg lawv hais, yog lawv tsis pab subscribe rau yus ces lawv kom yus pab mus noog nyuj deb deb los zoo li yus muaj ntsis sab thiab no na yom. Ces nej ho pab subscribe rau kuv thiab, ho yog koj tias nyiam nyuj lawm koj ho saib kiag no los pab nias subscribe tiv tam rau kuv, txhua txhua zaus kuv muaj tus nyuj tshiab tso tawm koj thiaj li yuav pom yom. Rau qhov kuv thaij nyuj ces kuv yeej tso nyuj tas li, ib hnub ob hnub tso ib tug, ib hnub ob hnub tso ib tug tas li na. Ces yog koj nyiam no ces koj subscribe rau kuv ces kuv mam li tso nyuj txhua txhua thib tus tshiab koj thiaj yuav thawj yog thawj tus pom na yom tsoom phooj ywg na. Es vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ua siab ntev thiab sib pab sib cog subscribe pub rau kuv thiab, kuv thiaj li nquag mus nug nyuj rau nej lossis mus thaij nyuj rau nej tau saib na yom tsoom phooj ywg. Es peb ho sib pab thiab yom, vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav nkag siab. Muaj qee zaus tej tug nyuj uas nej ho nyiam raug no los nej ho xeej kuv rov qab mus thaij lossis mus nug nqi nyob deb deb los kuv thiaj li ho nquag thiab yom. Ho yog tias nej ho saib xwb es nej ho tsis pab subscribe rau kuv li no ces kuv ho laj laj mus thiab na yom tsoom phooj ywg na. Es peb sib pab na yom, nej pab kuv saib thiab ho tib taum subscribe rau kuv thiab tib taum lub tswb xwb ces txhua txhua zaus kuv tso tus tshiab ces nej yuav tau pom thawj tug ntag. Thiab nej txib kuv los kuv thiaj li nquag khiav khuav mus nug leb xov tooj lossis mus nug tus nqi ntawm tus nyuj rau nej na yom. Vam thiab cia siab tias tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav pab kuv thiab, kuv los yeej yuav txaus siab yuav pab nej. Es yog li peb los saib txiv Ntxoov Thoj tus li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav noj qab nyob zoo thiab yom. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua lwm daim clip lossis yog lwm daim video nyuj dua na tsoom phooj ywg sawv daws yom.